Il était une fois, dans le royaume d'Aslia aux collines d'émeraude et aux rivières d'argent, une jeune reine nommée Liora. Elle avait 24 ans, les cheveux noirs comme la nuit sans lune et des yeux couleur tempête. Couronnée trop tôt après la mort de son père, elle régnait avec justice mais dans la solitude la plus complète. Les nobles la respectaient, le peuple l'aimait, pourtant personne n'osait l'approcher vraiment. Sauf un homme. Cet homme s'appelait Kael. Grand, silencieux, cicatrice fine barrant sa joue gauche, il était son ombre depuis 3 ans. Garde du corps personnel, capitaine de la garde d'Obsidienne, il ne quittait jamais la reine de plus de 10 pas. Il dormait devant sa porte, mangeait après elle, parlait peu. Mais ses yeux gris acier veillaient sur elle comme un loup veille sur sa seule raison de vivre. Liora avait fini par le remarquer. D'abord comme on remarque une montagne, elle est là, solide, rassurante. Puis comme on remarque le vent, il vous effleure sans qu'on sache quand ni comment il est devenu indispensable. Un soir d'orage, alors que la foudre frappait les tours du palais, elle l'avait trouvé trempé sous la pluie, refusant de rentrer tant qu'elle n'était pas en sécurité dans ses appartements. Elle avait tendu la main, il avait hésité une seconde infinie avant de la prendre. Ses doigts étaient brûlants malgré l'eau froide. Ce soir-là, quelque chose avait bougé dans le cœur de la reine. Mais la paix ne dure jamais longtemps à Aslia. Au nord, par-delà les montagnes brisées, la reine exilée Morgane rassemblait une armée. Sœur aînée du défunt roi, elle avait été chassée 15 ans plus tôt pour tentative d'assassinat. On la croyait morte. Elle ne l'était pas. Elle revenait, plus cruelle, plus affamée de pouvoir que jamais. Ses émissaires murmurèrent aux frontières, « Le trône m'appartient de droit ». Liora refusa de céder. Elle n'abandonnerait pas le royaume que son père lui avait confié. La guerre fut déclarée. Les mois qui suivirent furent un cauchemar de fer et de feu. Morgane avançait, ville après ville. Liora chevauchait à la tête de ses troupes, armure d'argent sur le cœur, épée au côté. Et toujours, Kael était là. À sa droite sur le champ de bataille, bouclier levé, lame prête. Il prenait les flèches destinées à la reine, tranchait les bras qui voulaient la toucher. Une fois, une lance lui traversa l'épaule, il continua de combattre jusqu'à ce que Liora hurle son nom, terrifié. Il tomba à genoux seulement quand elle posa sa main sur sa joue ensanglantée. Chaque nuit de campagne, elle soignait elle-même ses blessures. Ses doigts tremblaient sur les bandages. Lui restait silencieux, mais ses yeux disaient tout ce que sa bouche n'osait pas. La dernière bataille eut lieu dans la plaine des lys écarlates. 2 armées immenses s'affrontèrent dès l'aube. Le ciel était rouge, la terre devint boue et sang. Liora, au centre, criait des ordres, l'épée brandie. Morgane surgit face à elle, casque noir, ricanant. Petite nièce, le trône sera à moi avant le coucher du soleil. Elles se battirent comme des lionnes. Liora était plus jeune, plus rapide, Morgane plus expérimentée, plus vicieuse. Les lames s'entrechoquaient, les étincelles volaient. Autour d'elle, la guerre faisait rage. Kael, couvert de sang qui n'était pas tout à lui, combattait 10 hommes à la fois pour protéger les flancs de sa reine. Il voyait tout, chaque coup, chaque feinte. Quand Morgane porta un coup traître, bas et mortel, il hurla. Liora para de justesse, mais perdit l'équilibre. Elle tomba à genoux. Morgane leva son épée pour l'achever. Kael traversa le chaos comme une flèche noire. Il se jeta entre les 2 femmes, bloqua la lame de Morgane de son propre corps. L'acier traversa son armure, s'enfonça profondément dans son flanc. Il grogna de douleur mais ne recula pas. D'un revers brutal, il désarma Morgane et la mit à terre. Liora se releva, les larmes et la rage mêlées. D'un seul coup, précis et définitif, elle trancha la gorge de celle qui avait voulu détruire son royaume. Le silence tomba sur la plaine. Les soldats de Morgane jetèrent leurs armes. La guerre était finie. Liora laissa tomber son épée. Elle se tourna vers Kael, qui vacillait, une main pressée sur la blessure béante. Du sang coulait entre ses doigts. Elle courut jusqu'à lui, prit son visage entre ses mains tremblantes. « Ne meurs pas. Kael, je t'interdis de mourir. » Il esquissa un sourire faible, le premier vrai sourire qu'elle lui ait jamais vu. « Je suis à vos ordres, ma reine. » Autour d'eux, l'armée victorieuse formait un cercle immense.
Des milliers de soldats, de nobles, de paysans. Tous regardaient. Liora n'y prêta aucune attention. Elle se hissa sur la pointe des pieds et embrassa Kaël. Passionnément. Désespérément. Devant tout son peuple. Un baiser long, brûlant, qui disait 3 ans de silence, de regards volés, de nuit à se retenir. Un murmure parcourut la foule, puis des acclamations. Des rires. Des pleurs de joie. Kaël, stupéfait, resta figé une seconde, puis referma ses bras autour d'elle, malgré la douleur, malgré le sang, et lui rendit son baiser comme un homme qui retrouve enfin l'air après des années sous l'eau. 3 mois plus tard, dans la grande cathédrale de cristal d'Aslia, sous des milliers de lys blancs et d'étendards d'argent, Liora épousa Kaël. Elle portait une robe couleur lune et la couronne royale. Lui, une tunique noire brodée d'argent et plus une seule armure. Il n'avait plus besoin de la protéger des autres. Désormais, il la protégeait d'un simple regard. Quand le prêtre demanda « Voulez-vous prendre cet homme pour époux ?» Liora répondit d'une voix claire qui résonna jusqu'aux voûtes. « Je l'ai choisi il y a longtemps. Aujourd'hui, je le prends enfin devant vous tous. » Et quand on leur dit « Vous pouvez embrasser la mariée », Kaël sourit ce sourire rare et éclatant et murmura juste pour elle. « Cette fois, c'est moi qui vous protège, pour toujours. » Ils s'embrassèrent encore, sous les applaudissements, les fleurs jetées, les larmes de joie du peuple entier. Et ils vécurent, non pas heureux et puis c'est tout, mais heureux et ensemble, comme la reine et le garde qui avaient gagné une guerre, et gagné l'amour, le vrai, celui qui ne plie jamais.